Grazie Edda Lo cuore canta, è sempre in festa La sua bellezza fa ferriare la testa Lo so fare gentile, duce e puro E qui Edda ti sente, sereno e sicuro Sei una buona parola e tene tanta amice Quando ci pare ti sente subito felice Ti fa scordare lastime e pensieri noiose La sua luce cancella le tormente fastidiose La fide la muta a seminare pace e bene Di tanti cristiani ascuta sofferenze e pene Lo so cuore per suo marito e le sue figlie Ma a tutte duna sagge e buone consiglie Scrive la sua mano da mattina a sera Si commuove spesso ma non dispira Usa lo stesso metro per tutte quante Anche se la verità spesso è assai pesante Mi dice spesso Franciè non avere premura Le cose affrettate ti portano camorrie e malura E io che la voglio bene come la madre mia Ne faccio tesoro e ci dedico questa poesia A Graziella di Giorgio Ciao grande Graziella Grazie a tutti